Namminersorlutik Oqartussat allattoqarfiani atorfiit ikilisarneqarnissaat pilersaarutaavoq. Killormorluinnarli pisoqarpoq, atorfimmi amerliartuinnarput. Taamaattumik Naalakkersuisut nassuiaateqartariaqassapput ersarinnerusumik. Taanna soqutiginassaaq paasissallugu qanoq iliuuseqarniarnersut. Allanik aamma nutaarsiassaateqarluta sisamanngornermi Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Namminersorlutik Oqartussani atorfiit amerligaluttuinnarput. Tamanna AG-p aningaasanut inatsisissatut siunnersuummik misissuinermini paasivaat. Namminersorlutik Oqartussani 2015-imi atorfillit katillugit 4182-iupput. Atorfillit ukioq manna amerleriarsimapput, tassa 4297-iugamik. Aappaagulu suli amerlanerunissaat naatsorsuutigineqarpoq 4358-iussammata. Taamaasillutik atorfillit ukiut pingasut ingerlanerinnaani 176-inik amerlissallutik. Naalakkersuisoqarfiit pingasut atorfinitsinerpaassapput, taakkunani Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfik sulisuminik amerleriaateqarnerpaassalluni. Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfik ukioq manna aappaagulu atorfinitsitsinerpaassaaq. Sulilersussammi affai atorfinitsinneqassapput. Sulisorineqartussat amerlanerpaartaat kanani saanami sulisorineqassapput, tassani peqqissaanermik suliallit sulisorineqassallutik. Atornerluinermik katsorsaanerit aamma pingaarnertut salliutinneqassapput. Aamma ilaqutariinnermut naligiissitaanermut isumaginninnermullu naalakkersuisoqarfik atorfinitsitsinerussaaq. Atorfinitsinneqartussallu naalakkersuisoqarfimmi atorfinitsinneqassapput. Kiisalu aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfimmi sulisut aamma amerlanerusunik suleqatitaarnissartik naatsorsuutigisinnaavaat. Atorfillit amerliartornerat pilersaarutini ilaanngikkaluarpoq. Pilersaarutaasimasummi malissagaanni atorfillit aappaagu ikileriartussaagaluarput. Aningaasanut inatsisissatut 2014-imi siunnersuutigineqartumi pilersaarutaagaluarpoq atorfillit aappaagu 4173-iussasut. Taariikkatsitulli 2017-imut aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi pilersaarutaalerpoq atorfillit aappaagu 4358-iussasut. Tamannalu isumaqarpoq pilersaarutaasumiit atorfiit 185-inik amerlanerussasut. Suliffiit ikilisarneqassappata Namminersorlutik Oqartussani taavalu sulisut amerleriarlutik. Taanna imminut assortuuttutut paasineqarsinnaavoq, taamaattumik Naalakkersuisut nassuiaateqartariaqassapput ersarinnerusumik. Taanna soqutiginassaaq paasissallugu qanoq iliuuseqarniarnersut. Sulisut amerleriarujussuarnissaannik missingersuuteqarnerat soorunami nakeriallaannarpoq. Aningaasanut inatsit tunngavilersugaalluni aamma suliarineqartarami. Taakkualu tunngavilersuutit killormut uniorujussuarlugit massakkut pisoqarniarpasilerpoq. Sooq Namminersorlutik Oqartussani suli amerlanerusunik atorfinitsitsisoqarniarnersoq itinerusumik paasiniarlugu aningaasaqarnermut naalakkersuisoq attaveqarfigisaraluarparput iluatsinngitsumilli. Asii Tasiilami sapaatip akunnerani matumani innuttaasunik tusarniaalluni ataatsimiisitseqqammerpoq. Tasiilami innuttaasut ajornartorsiutit aaqqiissuteqarfiginissaannut siunnersuutaasa tusarnissaat siunertaavoq. Innuttaasut 100-t missaanniittut ataatsimiinnermi peqataapput. Oqaaseqartorpassuaqartorlu Kommuneqarfik Sermersooq tusagassiuutinut nalunaaruteqarluni allappoq. Innuttaasunit suliassakippallaarneq ilaatigut taaneqarpoq. Aammalu suliassaqarnerulernissaq sammisassaqarnerulernissarlu kissaatigineqarluni. Kissaatigineqartut kommunalbestyrelsip ukiamut ataatsimiinnerani oqaluuserineqassapput. Tasiilami innuttaasut ataatsimiisinneqarnerisa saniatigut nunaqarfinni isertumi sermiligaamilu aamma ataatsimiisitsisoqarpoq. Uani avatangiisigissumi tassa Kujataani illuaraq eqqumiilluinnartoq assaanermi itsarnisarsiuunit nassaarineqarpoq. Ujaqqallu sanileriiaarlugit inissassukkat iluanni illermik qullermillu nassaartoqarsimanngikkaluarpat illuaraasimasoq nassaarineqarsimassanngitsoq ilimagineqarpoq. Illuaqqap 1200-kkunni 1400-kkunniluunniit najugarineqarsimasup iluani nassaarineqartut itsarnisarsiuunit uissuumisitsingaatsiarput. Nassaarineqartummi ilagaat pinnguaataasarsimasut aammalu savap tuttullu nassui puisit saarngi savallu kigutaa. Taakkulu qallunaatsiaat ilisiitsuisa angakkorsarnermi atortarsimagaat oqaluttuatoqqani misissuinermi paasineqartoq Nunatta Katersugaasiviani itsarnisarsiooq Christian Koch Madsen videnskab.dk-mut oqaluttuarpoq. Kommune Kujallermi inunnik isumaginnittoqarfimmi suliassanik uninngaannalersimasunik ikilisaaniarluni Namminersorlutik Oqartussaniit ikiuiartortoqarnera ulloq manna tikillugu iluaqutaavoq. Sulisussaqarniarnerulli tungaatigut Kommune Kujalleq suli unammilligassarpassuaqarpoq. Pingaartumik meeqqanut inuusuttuaqqanullu isumaginninnikkut ikiorserneqartariaqartunut suliat ingerlalluarsimapput. Assorsuaq taamatut ikiorserneqarnerput iluaqutaasimavoq. Taamaammat assut qujanarpoq Namminersorlutik Oqartussat aammalu illoqarfittut ikinnguterput Aarhusi suleqatigalugit taamatut alloriarsinnaasimanerput. Kommune Kujallermilumi inunnik isumaginninnerup iluani ikiorserneqartariaqaraluartut sumiginnarneqarnerat tamatumalu kingorna Namminersorlutik Oqartussaniit ikiuiartortoqarnera pillugu upernaap ingerlanerani Qanoruumi ilanngutassiaqartarpugut. Tassami taakkua uteqqiattut ila suliassarpassuit kinguaattoorfiusimasut ukiut arleriiaat ingerlaneranni amerligaluttuinnartutut inissisimasut taakkua maannakkut iluameersumik suliarineqarlutik torersaassineq taanna ajunngitsumik ingerlanneqarpoq. Sulilu suliassarpassuaqarpoq. Kommune Kujallermut tikilluarit. Inunnik isumaginninnermi meeqqanut inuusuttuaqqanullu suliallit arfineq-pingasut massakkut amigaatigineqarput. Isumaginninnittoqarfimmilu allanik suliallit sisamat aamma amigaatigineqarput. Suliassat tullinnguuttut amerlapput. Inunnik isumaginninnermi siunnersorteqarniarneq ajornartorsiutaanerpaajummat sulisooreersunik ilinniartitseqqinnissaq siunniunneqartut ilagaat. Sulisooreersut taakkua piginnaanngorsarnerisigut ilinniarteqqinnerusigullu inerisaanissaq aammalu ineriartortitsinissaq tassani assut pingaaruteqarpoq. Namminersorlutik Oqartussaniit Kommune Kujallermut juunip qaammataani ikiuiartortut suli qaammatit pingasut sulisussaapput. Ilanngutassiamilu assit ilaat atorneqartut ilanngutassiami eqqartorneqartumut attuumassuteqanngimmata erseqqissaassutigissavagut. Taavalu assartuinermut saassaagut. Royal Arctic Linep umiarsuit tallimat sanaartortitami ilaat marluk tuninialerpai. Umiarsuimmi sananeqarneri sivitsortoornerat pissutaalluni RAL allatut iliuuseqartariaqalerpoq. Umiarsuit marluk Jonathan Arctica aamma Agnete Arctica angissutsimikkut akunnattut tuniniarneqarput. Umiarsuilli assartuussilinngitsulluunniit tuninialernerat eqqumiiginarsinnaagaluartoq avaqqunneqarsinnaanngilaq. Og vi kan ikke vente 20 år på at forbedre transportsystemet. Kalaallit Nunaata avannaaniittut aalisakkanillu avammut tunisassianik assartuussinissatsinnut pitsanngorsaaniarnerput ukiuni 20-ni utaqqisinnaanngilarput. Umiarsuatileqatigiiffiup umiarsuit sanatitani assartuilersinnagit tuninianngikkunigit ukiuni 20-ni pituttortussanngussaaq. Umiarsuillu tallimat ukiuni kingullerni sanatinnerani umiarsuatileqatigiiffik eqqarsaqqittariaqarsimavoq. Men den 5-årsperiode har altså givet os mulighed for Ukiuni tallimani utaqqinitsinni eqqarsaqqissaarnissatsinnut periarfissipaatigut. Aammalu periarfissaatillugu iliuuseqarsinnaalerluta. Umiarsuit nutaat siornali atuutilereersussaagaluartut kinguaattoortaqattaarneq umiarsuatileqatigiiffimmi pisortaanermut puullaaqqititsisimavoq. Så man kan sige, det vi glæder os til nu, det er at få det her overstået. Oqarsinnaavugut pisup qaangernissaa qilanaralutigu. Siumut isigaluta ingerlaqqinniassagatta. Taamaattumik piffissaq kingulleq puullaaqinarsimavoq. Tamannalu qularutissaanngilaq. Kinguaattoornerit taamatullu umiarsuarnik marlunnik tuniniaasoqartariaqaraluartoq RAL-imut iluaqutaaginnarpoq. Det heldige er, at det har så givet os en mulighed for at gentænke Iluatsitsinerput uaniippoq. Eqqarsarluaqqissaarnissatsinnut periarfissaqalerpugut. Taamaasilluta Nuummi umiarsualivittaap avannaanilu aalisarnerup annertussusaata ersarissaneratigut pilersaarusiornissatsinnut ilaatissinnaalerlutigik. Ivalu Arctica martsimi nunatsinnut apuukkaluaannarluni teknikkikkut akornuteqarnini pissutigalugu umiarsualiorfimmut utertinneqartariaqarsimavoq. Ivalu Arctica septembarip qiteqqunnerani nunatsinni angalalissasoq RAL-ip naatsorsuutigaa. Minik Arctica septembarip naajartornerani Malik Arcticalu kingusinnerpaamik decembarimi atuutilissasut aamma naatsorsuutigineqarpoq. Afghanistanimi illoqarfit pingaarnersaanni Kabulimi Amerikamiut universitetiat peqqarniisaarnianit pingasunngormat saassunneqarmat inuit 13-it toqupput. Inuit 32 35-llu missaanniittut ikiligaasut Kabulimi politiit ittuat ilisimatitsivoq. Saassussinermi qaartartumeerisoqarlunilu eqqaassisoqarnerani ilinniartut 500 missaanniittut qimarngussuunneqarput. Ilinniartut, politiit ilinniarfimmilu sillimaniarnermik sulisut toqutaasut ilagivaat. Peqqarniisaarniat sakkulersorsimasut marluusut politiinit toqunneqartut politiit ilisimatitsipput. Taliban aasaanerani saassussisoqattaarput, uanili saassussinermi akisussaanerarlutik suli nalunaaruteqanngitsut, Ritzau allappoq. Myanmarimi nuna ippassaq sajorujussuarpoq. Richterip uuttuutaanut 6,8-mik uuttorneqartumik. Nunap sajunnerani buddhistit illorsui itsarnitsat 185-it ajoquserneqarput. Illorsuit paatukamik taaguuteqartinneqartut nuna sajoqqilissappat isariasaarsinnaammata innuttaasunit iserfigineqannginnissaat innersuussutigineqarpoq. Nunap sajunnerani inuit sisamanit ikinnerunngitsut toqupput. Illoqarfik itsarnisaq eriagineqartorlu Bagan nunap sajunnerani eqqorneqartut ilagaat. Myanmarimilu præsidentip sajunnerup kinguneri takusarpai. Illoqarfik itsarnisaq Bagan nunami takornariaqarnermut pingaaruteqarluinnartup aaqqissuunneqarnissaa pisortanit isumagineqassasoq Mandalayimi ministeriunerup naqissuserpaa. Piffissaq atorluarlugu immikkut ilisimasallit nunatsinniit avataaninngaanniillu atorlugit iluarsartuussissaagut. Assinganik pisoqaqqinnginnissaa anguniarlugu. Massakkummi nuna manna sajuttarfinngorpoq. Nunatsinnut uteqqeriarluta akunnaattuliisumut saassaagut, pissanganaq. Suleqaterput Nuunu Isbosethsen Nunatta Katersugaasiviata silataaniipputit. Kinaana takanani akunnaattuliisoq? Aperisoqarsinnaavoq kinaana tassa akunnaattuliisoq. Kisianni kinaanngilaq, tassa nunatsinni pingaaruteqarluinnartut ilaat Nunatta Katersugaasivia ulluni makkunani ukiuni 50-inngortorsiorlugit nalliuttorsiutigineqaleruttorpoq. Taava 50-iliisut nalliuttorsiutigineqartut oqaatigereerakku susoqarpa? Tassa ukiuni 50-ini taamatut katersugaasivip ingerlasimanera pillugu saqqummiussisoqarpoq. Qamungalu iserlunga apersuiartortinnanga maanna una ilanngutassiaq takulaariartigu. Ja, velkommen til NKA's Nuummi Katersugaasiviup 50-iliilluni nalliuttorsiornerani saqqummersitsinermut tikilluaritsi. Maani saqqummersinneqartut assigiinngeqaat. Taamaakkaluartoq Nunatta Katersugaasivia nunatsinni katersugaasivinni siulliunngilaq. Nunatsinni katersugaasivik siullerpaaq Upernavimmi 1953-imi ammarneqarpoq. Nuummullu uteqqeriarta. Ukiut 50-ip matuma siorna katersugaasivik uani inissisimasimavoq. Pingaartinneqarsimallunilu katersugaasiveqarnissaq. Museumstanken, som den er opført. Eqqaamasariaqarpoq katersugaasivittaarnissaq ukiut hundredit matuma siorna eqqarsaatigineqalermat, taamani inuit siullermeerlutik eqqarsaatigilerpaat. Tassa Kalaallit Nunaanni soqutiginarluinnartunik peqarnera peqqutigalugu katersugaasiveqartariaqartoq toqqorsiviusinnaasumik. 1939-miit 1945-mut sorsunnersuup aappaa pivoq. Uumalu takussutissaraa nazistit nunatsinniisimanerat. Noget af det specielle ved det armbind, det er jo, at over symbolet, over hagekorset, Nazistit talermiuata immikkuullareqqutigaa nannumik ilisarnaateqarami. Kusanarluinnartumik allappalaarneqarsimavoq. Isumaqarpugut nanoq taanna qanga KGH-p ilisarnaatigisimagaa. Tamannalu takutitsivoq ilisarnaatip Kalaallit Nunaanneersuuneranik. Pinngitsoorani Kalaallit Nunaannut attuumassuteqarpoq, kialli talermiorisimaneraa, kiallu sanaarinneraa paasinikuunngilarput. Med Grønland at gøre, men præcis hvem der har båret det, eller hvem der har lavet det, har vi som sagt ikke kunne finde ud af. Det er Amerlasuusugut pinngitsoorsinnaanngitsarput aamma saqqummersinneqarpoq. Men nogle gange så er vi også nødt til at se på, hvordan vi lever nu. Ilaatigut qiviartariaqartarparput ullutsinni qanoq inuuneqarnerluta. Ullutsinni araapakaffi ulluinnarni imigareqarput inuunitsinnilu ilaalluni. Taamaalilluta saqqummersitsinermi uani araapakaffi aamma ilanngussimavarput. Tassa araapakaffimmiit maanna nikorfaqatinnut tassa Nunatta Katersugaasiviani pisortaq apersulaassavara Daniel Thorleifsen. Katersugaasivik 50-iliivoq. Oqalussinnaasuuguni mita pingaarnertut suut taasagaluarpai? Tassa taasassarpassuaqarpoq, maani katersugaasivimmi ukiut 4500 sinnerlugit oqaluttuassartaa nunatta tassa tamaaniippoq, siulitsinninngaanniit qanga inutoqqanut taava ullumimut inunnut taava pigisaannik ileqquinillu aamma oqaluttuassarpassuarassagaluarpoq. Aamma tassunga iluatsillugu oqaatigissavara uani atuakkami nalliuttorsiornitsinni aamma saqqummersitami aamma oqaluttuassat assigiinngitsut aamma tassani takuneqarsinnaapput. Daniel Thorleifsen, ullut tamaasa katersugaasivimmut isertartuunngikkunaraluarpugut. Kisiat nunap inuunitsinni katersugaasivik qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa katersugaasivimmi uagut inuiattut nammineq kalaallinik taasugut taavalu kinaassuserput tassani pingaartillugu takutissiarineqarpoq. Takuneqarsinnaavoq inuiattut uagut qanoq ineriartorsimanersugut, inuiattut oqaluttuarisaanerput nalunngikkutsigit aatsaat taamaalilluta siunissarput aamma ataavartumik ingerlanniassagutsigu tassani oqaluttuassartaa taavalu anersaava tassani uagut suliaraarput tulluinnarpoq. Tassa pinngitsoorneqarsinnaanngilaq katersugaasivik? Tassa inuiaqatigiittut imminnut kinaassuseqarutta nalussanngilarput kikkuulluta. Siunissami aamma ingerlaqqissagutta aamma kinaassuserput pingaaruteqartorujussuuvoq nalunagu aamma siunissami ingerlaqqissagutta. Siunissartaariarakkit 50-iliivoq. Ukiuni tulliuttuni mita 50-inik suna naatsorsuutigineqarsinnaasava? Tassa ukiut massakkut annertunerusumik kulturikkut oqaluttuarisaaneq tassani sammisimavarput. Kisianni aamma ukiut 50 tulliuttut aamma pinngortitallu taavalu inuullu imminnut ataqatigiinnerat tassani tikikkiartuaarneqassooq. Massakkut tamakkua ingerlatinngilagut inissaaleqineq pissutigalugu soorlu pinngortitami tunngasut suli tikinngilagut, kisianni taakkua ataqatigiissumik isiginiassagutsigit pinngitsoorneqarsinnaanngilaq aamma pinngortitaq ilanngullugu aamma katersugaasivimmi eqqunneqarnissaa. Aap, maanngaanniillu oqaatigisinnaavarput maani saqqummersitsineq tassa katersugaasiviup ukiunik 50-inngortorsiornera pillugu saqqummersitsineq oktoberip tungaanut takuniarneqarsinnaammat. Suleqatitsinnut Nuunu Isbosethsenimut qujavugut. 50-iliisormita 100-nik ukioqalerpat aamma ilanngutassiarissanerparput, immaqa ilimanaq. Uagulli nutaarsiasseeqqinnissatsinnut ukiuni 50-ini utaqqisariaqanngilasi, aqagumi allanik nutaarsiassaateqarluta saqqummeqqissaagut, ajunnginniarisi.